Բարեւ, ինչպէս էք։ Ուրեմն գծագրիչ եւ հնարիչ Արազին հետ էք։ Ուրեմն այսօր պիտի ցուցաբերեմ ես շատ անուշիկ աման մը, թէեւ մելամին է, բայց շատ աղուոր գծագրեցի։ Ուրեմն, ինչպէս որ կը տեսնէք, հասկեր երկու տեղը եւ տերեւներ։ Կ'ուզեմ դուք ալ աս շքեղ, պարզ ամանը ասանկ շատ թանկարժեք եւ անուշիկ բաներ գծագրէք եւ իրեն վերանորոգէք։ Ուրեմն, միմիան կ'ուզէ քիչ մը լաւ մտածել եւ գիտնալ ամանին վրայ ինչ լաւ կ'երթայ։ Այսինքն հիմա ասիկա ճերմակ է։ Ուրեմն ճերմակին հետ կանանչով դեղին ուզեցի ընել։ Ուրիշ աման մը ուրիշ գոյն կ'ըլլայ, իրեն հետ ինչ կ'երթայ, ատանկ կը զատորոշենք եւ կը գծագրենք։ Ուրեմն ինչպէս որ կը տեսնէք, շատ շքեղ է, ուզեցի ձեր հետ բաժնեկցիլ։ Ուրեմն փորձեցէք եւ գեղեցկութիւնը վայելեցէք։ Bye bye։